قد فاز فوزا عظيما. أما بعد يا دتشفني كما قال ابن القيم رحمه الله من عرف ربه عرف نفسه معنى كان من عرف ربه بالغنى المطلق عرف نفسه بالفقر المطلق أو كما قال رحمه الله متى دريد بداكيتون غراغرما خالق في مخلوق بيخو وانجو قرآن خيست ربين كن يكجي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. واه وصوافمو خيست قربان تكو نبي غافته ميكمي هقو شيطاني خنمالتو في دي سنجي وسن الراسباسي أكجت جين فقرأ قوله تعالى جيش ربي ولانا تهي قرأي أكاسي سنبو دربي مغنفردو خن ورّا فكرة خيستي وسنا بيس سرّيساتيًا وربي سابيخو ديموس خرر الديبساجًا معنى آياتات نكيت سنادي سر أخرجه البخاري يحكز يوسن هي معنى آياتات نكيت ربينك إساهن ددورا هما إسا درنجرني إساهن دبودا هما إسا بودنجرني ربي درا بودات جنان أبدي أزلي ربين أبد جراتا دا دوري في أسبودتيس جتشو خانان أوما ربي أمو قجا خيسا تولفمتي أوممتي ربي غي أبد جراتا تهونين بيخلا نجل ديم تاسو خيست أبد جراتا تهونان بيخا وار ربي ملي جروهو قجا خيسا تولفمودان بيخا تفترو جانساني بيتامي أومما قجا خيسا تولفمودان بيخا أوما ربين كي أبد جراتا تهودان بيخا غورسي ما تدري مالين سينجي غراغرما خالق مخلوق بيخو كنكونو هي أكبيت كتيم بيخا هوغاني في معنى آية خناتين ربين أبد جراتا دا جتشو بيتي بودا أكا صفة ربيتيس ربين صفة ساخيستيس وما سارا أدى أغرتي أكا زمن التمة آية تدقيس خنا الدسيبه صفة ساخيستيس وما سارا أدى ربين واحد الأحد الصمد قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن قرآن بكسدي باسني وان بكتكا جيس تاتين جوز خداني كتويتين ربي نما برسيسا وما ربي في ربي غراغرما أكا سبيتا أكا هيكا ربي الرادوبة تمي خناف جيش جوز خداني كتاي تراهد دو دقيسي بكر حديث خان بخاري وديسي هايه أكا إني تكسي كتاي جامسون أكا سي كتاي جيشون إيكانيسا قل جيني ربين سن الراغافتن ربين كمال الرات والفمي قلي مليوان بيني في كس جتة غافتة بكر نوتي غبر رغون حروف فارات والفنا حروف نسلاس حروف ما غبرا بكر الدنيا غبروا مرغا قبدني إنان الدنيا ما غبرتي بري جين अगर ते बर इत्तेवेना नहीं देखकर तो दुबीसिरी वलगलतो है अद्दुनिया वो गब्बर उड़ाफ मिर्गा कब दंजन्नान अद्दुनिया सिलाइस अद्दुनिया गब्बरू कब दी निनमा मिला माफ दे माफ मले मगाला नमाती तिंजिरे खसला तिगुरगुरनी सिलागजी चितानु राडे दिजानी नी मोकम मगाला नमावान इंजिरे इन्नी जिबोता बिरंकु नेहा जिबोता गब्बरू वर्रा आदान तमाफते दी रब्बी थी फिर रब्बी दवल्लाले या दिगे अकियतुन वर्रकस जे गावतुसनी निकेतुनी जे नितोरोबोन काफिरते वर्रजु इसिनिंबानु बेकट वर्रा अफान सानी अजाऊ खाफान सानी तीफी वंबिरो अदम बेने सनिंबाना बेकट इसिनिंबान अगरते ओरोमो मारे जन हे नुति आदनी हाडुमनी रब्बी फिन बेगन शन्यते संतरब्बिन गुर्राचे यतु कबरी सिंजिरा इसिन लम्मी कसी तच्ची सिंगल तुजिरा मोहिद खैसनी तू वसखत इसिन डाबत ही वो संतु इसिन अर्किसु जिरा हाडाबन कैसन खकबरी जिरु फी खगंदे जिरु खरब बिंगुरा चजूरा कैसन इसिन उफ़ता कना वर्रा उफ़तु किसे करतन ला वर्रा रब बिंगुरा चजू सनी उफ़ता वर्रा रब बिना कना जू जा इसिन करासिफने मलान्नमा दीबू मिबर उदे जर्रिनू नुति वर्रा रब कना त्यामनु जेति फासे इसिन मा फरदन हे नुति वर्रकना तिजे ओदो गंदी लबसतु इसिम मालिफ तुसी जलत दोखतनीन इसिन जे मकावाम बिरोती
أكست ور ربي في أوما ربي الدنبين كجي بر أما حاسا ور وسخاتين سنيه مجرابك ور ربي في أوما ربي الدنبين كجي قد قالون نما كجيته نتواني نتقبر ويرات الفمتي خيخون محمد وجيته بر ور أجاوان أجاو ملي غافي وخرام بيو تفسير ابن كثير قبا خطاب ربي تي قبا مال في الدنجين أكنا بر مه نتي خقبر خينيا خكناتي خيسانوهي جناني قل جين الذي سألتموه عنه خير نقافة تنسون خاكمي جتني قافين سنا نقافة تنديبسان هو جتلال قل جين هو إني الذي سألتم عنه خيسن نقافة تنديبسان سا الله بر إني الله قبر ما دجينجي الصمد دريسان هاجمني الذي العليم الذي كمل في علمي بيغا بكم سسا خيستي دانغان كمني الغني الذي كمل في غناه دريس درما سا خيستي هونغغي تفسير ابن كثير جيتين تريبر وكيسن جتن سنيمتي لم يلد ولم يولد وهران طلفمني سلاتي دقبدني جينجي هيه لا لم يلد هندل جچون كن هي هندل ربين هندل چورا لا فرع له ون اسر اركم سلا علمون ابا فكاتي ولين اكيسن يال مهر سلا دبين كزي برخن اللي نجرو جيجي ابن تيميه جا اگرته لا فرع له دمن قبو يچون وان اسر طلف من قبو سلاتي دقبدچيني ميشا وان اسن راتول فمتني تني دقبدابر اني شني كزي تيچو دنديزا لم يلد ولم يولد هما اسران طلفمني ولم يولد يسون إني وهيران طلفمني هندالا تمنين وهيران طلفمني يجو سلا اتدقب دشني كبيجو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صف ربي وما صار أدته دام بيخا فكين ينقبو قدنا اتنف دبة خيستي أمة وسخ أكنا يتت التمت warra ganda keessa deemee labsii walii godhu san hundaan hanga du'aayin isini qeebalamtuu nurraa suuta yaa ajaan uffata akkanaa malee guyyaa akkanarraan dhufinaa kajuusan guyyaa akkana akkana malee juusan hattuu dubbiitii fi dalagaadhaa beeynee jirra maqaa waan birootiin biyya waan biroo irra jijjiiruu hin dandeeysan rabbiin duniyaa akhiraa teessan haa jijjiiruu haaliqatti himne jaan akki jettu rabbii kiyya قدنا ساقي ستي خفكين قمنين بيخا قل هو الله أحد هي أكا زمنتي إساهن ددورا إساهن دبودا أكتين بيخا وما ربي فكين قبدي وما ربي هريادا قبدي نمنا قد جي خير قداتي جرا هريا قبا هي هندي إسيوان إسي فكاتا قبدي خون خان الرادي بيه وما ربي كتبيتو بالفقر المطلق هيوما إسان أدبهون تاني هيوما دانغان كم حاجة دانغان كم نين أمار ربي بيخا عدم الوجود عدم الكمال عدم الغنى وني اتباعته يحتاج إلى ربه في الإيجاد والإمداد والإعداد آخر سر ملجأ يا ربي فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا أوما نماتين أوما مخلوقا مخلوقني رب الرائد تهو أكد سنيبون سنيه مجيتنا كنجا أكجي وان ربي مليجرون هنجرو دوري مكا هنجرو قبا عدم جنيني هنجرو خنرا إيغلمو داف أبا إيغلي هركام باني غافا هنجرو راخا هنگا الراتي واتي كشو تران إساخين نمتي هاوني هفوري أسياج خيتي جي هيما هنگي قاوني للمي خاخين نمي فنجيو أكو مغافا هنجرو سني رجر هنجرو سني راخا أرى أمنا ديمو جروتانا أبا هنجرو رائي غليت إسا هركزو جرو أوفو جرو هي نمني ربي إفبيخي ربي سابيخي لا دبو مسانتو هي كان إسي كديما بيك هي هاي دوبا هم نافي بكم صافي وانقبوا في وانتوت عداداتي واني ببرودنين تنو اي سجرتي توني خيسة تلفمتي
إجاقر قاما قلبي الدنيا فيا وهم التياما ذات تيتي قبي سرة الفمت تفتر مخلوق لا لا إرت الشفوريتي خيس خاي وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون أكرب بقلتهم فالتنيف مشات ناس فوريتي هاروس خيس خاي اتتولش يجو خيس التولش خناس تلفما أو دلقما جتان أومما هي أبلو برخون أوما دا أكخون أوما دا يجون حالا خانا رتي أركمي جوكا أكخون أوما دا برهوغا جان حالا خانا رتي أركمي جوكا حالا خانا إرتي أركمي أبا إرتي أركم سيسي فودي خيسا خاي بكو مدور إنجيرو سنجيري نرالي هي أبو مسان تقبي أركا قب في الإيجاد أركمو خيستي إسان إيقلمي هو أركمي ماس رب الراندرومو أركمي كتي أركمي خانا تيفموتيس أچما جيرم ماس إيغا أركمي دفع تفول دراتي في تاركا قبوس نرجب إيسي يا رب أكو مناخر نتخنا أنا في هي أنا في ربي تيامنو أنا في جيروتي أنا في دينكي ولمان أكو ما في دراسة سافدي خنيتي فين دفع هنجيروسان فتنيتين دفع وان هنجرو أسي خالقا إيغالي جيتين دف أكا إيغالي وهما والنغر سيفتي خنا في أنا سكنو وجنة إيسي أكو مانغافان هنجري سنتين إرا هركن كم نخيسا هركن كم نلافتين بكاتي بيتو بكاتي تفكر تكزي هند خنا توقف أكو مغافا هنجري سنين جرا تاچي أسيو أبا إسا خنا جرو إيغاليتو أما اللي تجرا جين الحمد لله رب العالمين سلا هنغنا كاسيتي اكاسي بيتي كاسي ربي خيبيتي وان اركتي رت غياتو كوتيسي هنغ قبدور ربي شكرتي سلا كاسي سختا بكم سي حق ربي فيمه وسن ربي هندبرو جي افكن ربي يككتيتي اكتيتي انا كتين كيسنجري اكتين وما كيسنجري تنغوتون تيتي نين اقرر الحمد لله رب العالمين سي هي خيستي تكشو شيري جني والبون قد تسني بيتامي سي وان سن الرئيس به هرك كل نعم ربي خيتي وجهاسي گویا کسی الدنیا خیسا جیرو تے تکسی سلا ربی فیدی اگر تے آتی اواتک کسی رانا جاؤں ربی خی بیخین سینجے انکم بیکمو نما قبا بیخی آتی لے نما تاتا میشا ربی بیتو سیاغو دو اتیاتی قرآن را دیفت ہے آتی لے میشا ربی بیخو دن دیسو سن تسانیتاتو میشا گندان دقو تاتو یعنی نمیتامی ربی میشا ربی بیخو تاتو سنو سیاغو دو اگر تے اکسی فیدے بھی مال جتلال جچا تو کولما توگو خطبہ خانا راباتس جچا تو مدیمتو اکی جتو انین کن جتا اکمان گافان هنجیرو درا اما تا دیبال اما درا هما تک نبرنجیرو هما تک خیسن جیر سانیتین ہے ارلیوان اتناغو تیوی ان خرورة تلقاتياتي فينا إدو واتكن جري أكما كسيتين جرا ما فرد يولبون سنجت مالم تميتي أتي وسنا كان أصدر ولي نيته ولي تيو ولي نكاجان خا أيون نقولو سام غوته ديموني جرته شو كم كاني مسلمة تا أكم زير كاتا تدبي ولي نكايا أيوتا سام غوته مو ميداني سام غوته تو خما كابا سني في جيران نكرت هه ولي نكايا نينيبر أكاد زيار كاتبه أستغفرالله هي ما خجيب دولو بونت سينجت ما مال جت ما تكاد أبد دوها سينج ما قط ما كم جت أمور ربنا كسي سكوا كوا هي أنا ما خرارا ما كسي تندفني والله ربي خيان الرجال سينج دبي تنا خيسة ستين ما إني أكاد تون سينج يا ربي خي أكمان غافا دنيا رنجيري واتا كاركان كمني إفين كمني زريت أرى ذاتي يافي هوجونك يافي وهند خيسا تك هاركان كابو أكمان غافان هنجيري دورة هاركا إفكيسان كمني سان مكان أچيسو نرانكاني خچي إيغلي أچرا خاسي ترى نما بروتين كنني غوتمتي زار كاكبا ترى سينكنين إيه أوليكا في فيجو خير أبو واحد دون سرار كا
ما فردا يولبون تيسينجي تكم جتان سينجي إني كنس إكسيكوا كبمو مئتي وان جتوا سيا أكير دكت أكيرتي أن أكسمان جرا ونجرو كنو خميشان نخيست أممي واتك رانغابتي نخيست أممي كفري جنين ورّا ميشان ما إرجفتة خادو أمتا غلطان قمني أولا كسي زني راجي جيرو ربي تو كسي دلقي ناقاي أمتا وإرجفتو راغو يا ربي ماري راغني ماري هي أكار كجيشا أكما فوده نيشينام زني زنو إرجفتني وعيسان كو فامي هي ورّا ميشار سبيري جرتون إرجسان أكجمّر فيدي هجي إيغا فيدي ati idduma tanatti hanganumatti irrachal warra ergifatee waan namatti didu ummata cubbu bani adam aboo walin zallamina taaqa namaati seeggadha arrammu asirra qiyaasa haqa rabbiitiin isinii majeeti yoo akkas taate malee waa takka wanni sirra wal fakkaate takkan jirtu akkas beeyta duuba akka itti na jiraachisu waan hin firraa harku kana akkamittiin irra sosso'a laa hawla walaa quwwata illaa billah يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث فلا أصلح لي شأني كله فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وما كنت بيخ تنجر إيغلم تيسا كما غافن إيغلمين ربي تهاجمتي دوبا وانت جرا خنو جنان واني جرا أكما إيغل ذات تيتس إيغل تنا أومما سيغو دي طبيعوما سيغو دي سخيسة تلچه ملي سرت أومي ملي وان سيغو دي تا كمال قبغاتي قري رانيات تودانو برباد ملي أستغفر الله العظيم واني نرى والفقات انجر كفر ربنا راها قوي تالبو تيتين دوب هيه أكتر ربي بيخا دوبا أمو ما فوقون سوخانا كمينجا فلا تكلني نن إركسيني غير لبوتي ينن ديسيني هنگ لبسنا إجاتك هنگ كسيل إيغا نجمّرر أكن مولين نادابي هنگ لبسنا إجاتك لبوتي ينن ديسيني نبي محمد الدعاء كنجي خدته ينيبر أكسيتين جراجي أمالي eegana eegalerraa hanga ammaatti hangaas boodettis akkasittiin if beeka uumaan rabbi akkatti haajamtiin beeka rabbiin kiyyahoo abad jiraata hin haajamu zaatasaa keessatti hiriyaan qabu dalagaasaa keessatti hiriyaan qabu walam yakun lahu kufuwan hiriyaan kufuwaniin sun hiriyaan qabu jechuudha ahad jammaraa fi dhumatti hin qabu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad جمرا في أمتين كبو ربي أكسيني ربي بيخا أكسيني أوما ربي بيخا ولا من سيمي ربي غي كتين بيخا أوما ربي كتين بيخا هقو ربنا عالم سوسو كمتين بيخا يا حي يا قيوم حي بنفسه محيي لغيره قائم بذاته ومقيم لغيره من كمال غناه هيه أبد جراتا guyyaa keessa uume inni fi abad jiraata akkattiin beeka wanni rabbi malee jiru hayyi jechuma kanaatu jiraata abadi jiraachisa uumaadha jechu khaliqa makhluuqa jechu hiikaan isaa khaliqa akkattiin beeka makhluuqa akkattiin beeka tanumaafuu na uume rabbi ni bar akkumaan akkana dubbadhuufuu na uume hin qabu an duniyaa keessa qooda biroo kana malee ji ما خلقت إلا لطاعة ربي جلال ربي خيا برباد فمليه أن نوم من جي أكر ربي بيخوف مليه ونوم من جينا يا حي مال جتان زنجي يا أبد جراتا أتشو مجلتي من آثار فعله محيي جتو حي جلا محيي جراتا جراتشسا وما دان جراتش فما دان جان مخلوقا إني أبد جراتا دان جان قيوم تلقى إفين دابتا دري ساناجمو والنبيرو قائم مقيم لغيري وانبيرو إني دابتا دانين جان تلقى أوماتين دابتا ظاهرة إسي خيسة إسي ذات أغر تخان خونيس دابوتي هاجم بر ذات تونيس دابتوتي هاجمتي تلقان جرو تيتي كلاك أمني تونيس تولو دابتوتي هاجمتي خرارة ديبتي وخا ولله كيسي كنو جارب بيسوما اتنسي سابر مانا آية تقناتي بر نماف قلچا بر حقو فید
hogguu fedhe namaaf galcha wal keessa laaqee xadda guurradhu jaa laal qaa'im taligaadhaan dhaabbataadhaa sanii xiqqisho hafuuruma sitti as bane malee guutuu sitti hin banne bara hiraar addunyaadhaa kanaan akkana janiin xiqqishuma qilleensa sii kenne laal qilleensa hiraar xiqqishuma as bane akkas godhuu dhabuun sun waan kana ha itti rabbi kadhattu san rabbi quraana suuratul an'aam akkas jeebar hee saboo ummata kaafiraa jeen gizee rakkattan hee rabbi amtaniit watan sawna maa tushrikuun hogguu dhugaadhaan si qabe shillaa ammaan tanaa kana ni irraanfattaa miti jee muslima akka jettee fassartaa fi hee shillaa amma gootu kana gizee si qabe numan irraanfattuu jee aboo kan rabbi keetee sii hime maa shillaa gootaa ja'a rabbiin kee bar qalbuma hangas gartu sii kennuun teetirraa qabaannaan yaa darreesirraa sitti haajaan qabu rabbiin eekkana jii lubbuu teetiin akkasi rabbii keetiif gaqqabi yaa rabbi qooda gaariidha sirraa jaaladhe jiini nama kabajaa rabbiin nama niimaa isaa kabaju fedha jan abbaayee shakuur yuhibbu shaakiriin takka kudhaniin deebisa gabroota sarraayis warra niimaa kabajaa niimaa beekuu fedha jaan na'am yaa rabbi aniin kun waa meeshaa asii fi as geessuu miti yaa rabbi kana naa qootti meeqaantamii jira dalagaa fi suuraa rabbiin ni qoodayyan suuraa footootii fi dalagaa namaa hunda ni qoodayyan waan qoodde keessa yaa rabbi gungumaa tana naa qooduu keetiif alhamdulillah imaan jiiniin akkasitti irraa qeebalta naaf dantaadhaa sii hasaasii ta'e takkanaa asirraa beeku tanumaa sii ibaadaadha warra galatan beene tolan oolu jaan abii jaalmaa nabiyyii ta'uu dhabee nabi muhammammaa nabiyyii ta'e jennaan gowwaa qoriirraa nyaatetti udaanu kana silaa nabiyyii sii godhaayii jee rabbiin kun himaa beekadhu himuutu isin beekaa girtee bara ni beekaa amma gaa xiqqoo sa'aatiin irraa ture akka dheeratu dhooltu jettaniiti malee kana walakkaan naafe dhageessanii walakkatti isinirraa deebisaan yaadina adda baafadhu uumaan siin juu qofaan akkam jetteetiif beeytaan siin jee lallallal akkam jetteetiif beeyta aniin kun akka durirraa na eegale sanirraa hanga irraatti waa takka qooda keessaan qabu hanga amma immoo duuba wanni jiraa kunoo boo waan jiraa guyyaa keessaas keessa tolchee waa jajjette taanaan buloona irraa balleessee si waachisin arsiime hay na'am ariyee na qabuurra ammumaan rabbii kiyya wallaahi akkuma ati jettee taan jaan dhageessa odoo balaan hin dhufne odoo sin qabne استسلام وله أسلم من في السماوات والأرض وردتشي سمي هندي سلام تاسد غافا بر وراني دبي مرسبي كدو اجزت جنان اگر دے اكزت اريسي كبورا نمنا والله وربين جالتون سيهم يا ويلا كناركو اركوف تيسا غيا اتلي رانسي انيس مخلوق ابي نبي خاكا هركسا جرو نبي خا دوبي بعد هما جاء ربين كيتي أتكم بربادا هي أمتا كنا يو خيري قد همون مان كبها موكم أكزتي لال نكراسيف تجين اتحاس يسمع في لبوت يدو اتحاسون نكون أقدمه سيكنا جو أتوما نفكو كبار نكراسيف تسرافت تجين أكسيني ربي بيخا أكسيني نف بيخا عالم خنا كذي سوسمال جتان سنجي يا حي يا قيوم هقولي في ربين وان هاروا في وان ببريدو فيديو ما شاء الله لا قوة إلا بالله هذا ما شاء الله كما قال محمد صالح العثيمين خبر مبتدا معذوب خجانسان بو واني أتقر تقول بو خوار ربين في ديبر نامتي لا لا وان بريدو قرتي عالم وقوس وصوصمال جتان سنجي يا حي يا قيوم جت تيتيو مالي فين جت فلا تكلني إلى نفسي طرفتين جت عالم أقول ربي سوسو ففكر أبر تفكر خيتي أشجع نانو لافتون زين يا حي يا قيوم يا جراتا جراتشيسا خنا قوتم بو دچيسا مي فوتو قوتم متا كافردو خطبة سومنتي أنو خبر خدينغد داخيسا سينم نيكنا يه كوني خنا خربين سوسو وان هارا في وان بريدو في وان فيتو كذا كرتمال جتا ما شاء الله هو ربين فدي نامي تيجو أشوف مجلتي من أبني تبغى قد أتى وام أركاسي جامي دبين أكاسي يبر دبين أن هركا خيسان كبو هو مربين قد يجوا كانسا هذا ما شاء الله خوني وربين فدي أنان أدون تهين جيتو وربين فدي خنا جل أنان أدون تهين هو ربين فدي كنا فتنا هيه لا قوة إلا بالله
heelaa fi malaa fi quwwaan wanni takka hin jirtu rabbiin malee harkarraa dachaafadhu waan silaamma nuyi jechuun kanatti kana goone katti akkasi beeyna katti kana goona laa hin jiru kun dogongora rabbi nu haa araaramu ja'alahu dakkaa wa kaana wa'du rabbii haqqaa mootiin tokko quraana keessa rabbiin dubbate hogguu gaara jaaree gaara kana iddoo sibiila gaaraa fi gaara iddoo jaareeti kun humna rabbiiti anumaa keessaan qabu zalqarneen jedhe anumaa keessaa harkan qabu rabbiin gaafa dhufe waan kana bar dhukkeedha godhaa jedhe warra quduraa rabbii beeku gaafa humna qabdu humna tana fiddeet tunta rabbiiti jettee rabbi faarsita badala sanii bira kuttee garaagarummaan muslimaatii fi kaafiraa jees dura kanin isinii hime warra qoonqoo itti kennanii hogguu mana ol seene nyaatarra lafa dhahee abbaa nyaataa wallaale muslimni ka hogguu ol seene warra kabajaadhaaf yaame abbaa kabajaatis kabajaa kenneefi nyaataas faarsee abbaa kabajaaf yaames faarsee kun hoolonni akkuma hidhaarraa hiikkateen dhufee qoonqorra lafa dha'e kitaaba eenyuuti qabaan siinjee minhajul qaasidiin libni qudaamaa muslimaa fi kaafira akka fakkeessan jan jibootaa fi nama akkana jee warra quraana kanneen fedhan jee hogguu haasoo feete waan silaati jechuu feete fuudheeti qarree gubbaan darbee cimbuuse ilaali akka jee jibootaa jee quraanni jiboota juu eessa jire beektan suuraa furqaanee fi suuratul aaraaf keessa jiraama rabbiin irratti jibuun ta'u ati maaltu si dhibee rabbiin jeekana ulaa'ika kal an'aam ummanni sun akka beeyladaati je yoo feete beeyladaan gariin haadha nama qoonqootti kennu ni kabajji bal hum adallu kanaaturra jallaadha je ha qoonqoo malee nama tahaadha he warra rabbitti haajamuu malee yaa rabbi alhamdulillah hin beekneen kaafira janiin كافر نيمة خكوف نيمة كفر أكسنتانو نتي مسلمتوني لينجيك أبدنين ربي خيسن بيخا أكتين ربي بيخا أكتين أوما ربي بيخا فقير فقر المطلق رب غني غنى المطلق أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد خنرا مثال كوكو فكفرت هاسوني دبري umar rabbi guututti jammararraa hanga dhuma rabbitti haajamtii hafataraan takkan kennamnee fi wanni jiru uumama gaafa qabeeni amansiisaa dubbiin akkanuma hayyee rabbiin abad jiraataadha awwaluun aakhiri yeruma takka uumaa satti naajamu abaditti naajamu sifasaa keessatti adda zaatasaa keessatti adda walam yakun lahu kufuwan ahad rabbi kanattiin amanee allahu akbar hiikkaansaa akkana kunu akkanan beeku rabbiin guddateen akkana jechuudha beekadhu akkatti rabbi beekaa eega jette uumaa rabbiiti rabbi beeku waanju kaniin amma himuu deemu kana fakkeenya tokko fudhu laal takka qalbiitii as deebisi fakkeenyaan sii godhuu deema siitu mana tokkoon jaaraa je'ee najjaara barbaadda najjaara cimaan barbaada je'ee deeda deemte najjaarri kun bakkumaati jettu kana jira ati isan beektu gurra dhageesse najjaara kana isaa as jiru nama birootiin aboo najjaara kana kanaatiin mana haanaa dalaguu je'ee barbaada na wajji jiraadha barakaa isinaa godhu najjaara kana kanaatiin mana haa dalaguu je'ee barbaada wahii gartee jennaan najjaara sani ni laala ni dhufa bar mana kana isaa jaaree siin je tole amma gaa manatti naannoytee gamma ganaati hulaa bakkatti godhee maskootii bakkatti godhee dheerinaa gabaabinaa muudii bifa inni irra godhee walaa kana guutuu isaa laaltee fixxee hay tan akka godhee ogeessa jechuu tan akka godhee ni beeka jechuu dandeettii kanaa ni qabu jechuu hakkanaati jechuu hakkanaati jechuu mana kana itti naannee laalee mana kanarraa isa dubbisu jira inni hakkanaati jechuu bona wajji jiraadhaa laal mana kanarraa isa dubbisu jira yaa rabbi barakaas yaa godhu laal isa kanarraa hakkanaati jechuu tahee jira nin barbaadaa naa yaamaa je akka waan wal harkanitti isa kana duruu fixe ma inni
مال جنين أما كان يتشنكن هذا خلق الله فاروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون ربي وأومي دلقي سنجر سيسيخون أكا خنومني نتاي والكتاي ربي وهون دار كم سيسيخون أكا خواهيون أركم سيفنيتي ولت سنفكاتا والتقماي جيما خنسلا أبو إني أومو خاومو بيكو خاومو دندويجو أكا خاومو دنديني نتاي كسني لالما تقماي ددبا في دندان سفر ولمكتاي ميزان قبضوي أتي جيبر أغرتي أكست أما من إني جاري خنا جاري سب مال ناغو تماتي لبوك أبيجي في تلبون كمني نما جني إنسي كوني عالم خنا ناغو دي من جارمي هي من خنا ناغو دي هي لالتت بفنا مرة ويا سويت أما قالتش من راها سيو نما أتيو نمامي بفنا مرة ويا سويت دابت روايا حميدا ميتي أوجيسا والدبسيسو إسا أكاتت أكن النمو ما فكيني سيقولوا خلاص خنيس فكيني مليس دورا فجايو خاني أكيد إم بني آدم كنا فكيني خنا ملي فيتو فين ديمانا رافود بني آدم كنا كي قوت نمو ما توكتشخنا أكا مغالا تكا قوتا نما خنا توكتشو مغر تو خنا مغالا قوت أكم بو mana nyaataatis magaalota keessa qaba bar he manni fincaaniitis manuma kana keessa jira he manni jiruutis manuma kana keessa jira manni mariitis manuma kana keessa jira magaazinni bootaa waatti wali qabanis manuma kana keessa jira haakimni manni dhiigaatis manuma kana keessa jira sumaat akkasii bar meeshaa wantoota guutuu waan haajamsiisa karaa makiinaatis asuma keessa baa gubbaan nyaattee waan karaa biroo karaa dubbiin deemtu gartu jaan karaa makiinaatis asuma keessa jiraan sinje manni nyaataatis asuma keessa jira manni nyaata kana qulqulleessu manni haakimaatis asuma keessa jira manni marii bulchinsi addunyaatis manuma kana keessa jira suma magaalaa bar meeshaa tana guututti manni hafuuraatii fi manni maareetii fi saatalaayitii magaalaa guddoo bar magaalaa guddoon sitti mujjira saatalaayitiin qilleensa addunyaa maraammartuus kanuma keessa jira kun maal dalaga saanaan kun beeytaati bar meeshaa rabbiiti abbaa kana akka godhe waa takkallee komaandoon poolisiin magaalaa tana eeyduus harkaa fi miila asuma jira bulchinsi hoogganaan waan kana ajaja baasuus aqlii fi qalbiidha asuma keessa jira waan feetu himatuu fi waan jibbitu himatuu dhattis asuma keessa jira zeenaa astalaalaa fi kaafaan kana keessa fiigee turjumaanni biyya ministeera biyya alaatii fi biyya keessaa kunoo adii afaan keessa fiiguu kana asuma jira arraba agartee dubbii himaan biyya maarreedhaa obbo maarreen akkanaa fi akkana gabaasanii jiranii dubbii himaan maarreedhaatis asuma jiraasi jee qoy amma waan kana ni beeki gizee booda galte hoggaa afaan kaatti akka gaarii irra dhaqattaa qabadhu agartee akka gaarii irra dhaqattaa abshir wanni roondii magaalaa tanaa halaalatti eegu kaameraan waa waraabu kaameraan addunyaadhaa ija namarraa tolfameen dhageenyeeti asirraa tolchaniira asii gama agarsiisa xabiuma isaa takkaraati ayyee abo bokkatin lafa'eeti mee qoy maal waa haasi godhu rabbiin kee kun mee atummaaniif gaafadhu si yaa rabbi mee tana booda maal bada goota jiime mee akkamitti odoon si baree feetaa jiin akkana na gootee akkatti usuun tiyyatuunis dubbii mee akkamitti odoon si baree feetaa akkummaan kiyya kun maali jiin mee atummaan fitti haasa'e mee kaameraa kana asirraa tolchan waa dhiqee baasu inni kun magaalaa bar raadaara moo maal jedhama yeroo tan naannoo tan akkasi kaaheeti halaalatti kasitti asii gama kana kaarku asirra jira sagalee dhiquudhaaf wanni sagalee tana qoratee baasu asirra jira saanaa kana kazaata namaa dhiqee baasu kunoo asirra jira hagartu kana
wanni tokko dhoysa masjida kana keessa seenee wanni kamaleedha akkan taane maramara jira bar meeshaa addunyaa keessa jirre tabe qaldi goota isaati mina aynatu no eebo wallahi sije kana biiqati kakkaraati kamootati koy akka dalage laal kana jira abba fedhe si soba malee ati funyaan kun fayyuma qabaannan as teesse vale qulqullin akka godhe khidman kun eenyu koy akka kaddame kun eenyu me kamin si godati magwa tanaboot akka kaddame kun eenyuun sinje figillida kharta addunyaa marre fi marre yani malakata wayina dador kani kun akkuna takku jiru kanatti isa kana malee tokko kabiro ngarta he akkamo kanumatti ha ajaiba kam ajaiba bar abo ogumma tana khaisa manni nyaata manni sagaraadha kun odoo manaannoo tana jiru manni nyaataati meeshaan tun taanni tun kan wal bira jirtu asumatti biyya tana he Israa'eel fi Iraan walitti hin taane asumatti adda eegee maal goota he amma yoo gabbaate sagaraa cinaa taa'uu dandeessaa qoy ati asumatti bahaa fi seensa firraan jirtu nagee firraan qabdu ati wanni reefu nyaattee ol deebi'e amma sinqixaaxumma wanta kanaa fi ati nagee akka walirraa jiraatan ati kan nasiyaasi yaadee akka tola si yaadee qutila linsaanu maa akfaraabo ilmi namaa kun halaakame maaluma akka kafara isa godhe baalageen akkana maal yaakam quraana kanan qaraani qutila jeebar halaakame al insaanu ilmi namaa maa akfarahu maaluma tokko kafara isa godhe akkana janiin akkatti isa godheemo min ayyi shay'in khalaqa khami wahirraa isa uume meelaal yaabu min nutfatin hancufarraa kaaseet maniji jijjiiree darajaa torba dabarsee nama godhee fasawwaa walqixxeeysee fatabarakallahu ahsanul khaaliqiin ol ta'ee guddate taazama wa ta'aalaa ajab rabbiin weeshaa waan tolchee bareechuu beeku oy jeebar ismaa akkana jaabar oy jeewu akkanaaf akka waa dalaguu beeku kun bar rabbi ajaa'ibaati jeebar maanaa quraanaatti akkasii bar hayyee dhuga baanagaa baga jeeboo akkasit isa kana akkasit fideeti akkasit dhufee eega kan dhufee booda hogguu kara duniyaadhaa as deemu ثم السبيل يسرى هجود على توديه مجزي الدنيا تسبو خرالا في سيفي متان دفو في ميلان دفو علمو مشى ربي تنتوتنا جاهلتو كافرتو تجان أمتا بالغي قولي رانياتي ودانو والله لكم مصيبة كبا غافا أممو أكسي خرام فيدت مارن أبو لوني أجاوا إنان إسافيتي تيچاتو كو جيوان أجاو چنا ملين أولو لال تيتي چافي مالتو وجي ولين دبته جنبر تيتي چافي خنيسا ولين دبته اتيغا غديغلو اسما مدافي وانا جاو قطا اوليريان تي غار دايتيتي ديما ديمي سيتي وان ارغاو وان مياو وانا كنل لفاتي ور ربيرا دلغا ربيرا ونمان ارغاو قفتي سيغلو كبا ربي دانغان دبرينا دلغا ربيتي نما يامين ايش افوف ربي كسف دغنا مارة جن أما كنا ذي كجيران جن نتي عادات مارة أورمون تيني مارة جن سيهادا بمسي ربي رفر راي إيسا تورتي أصدر هي سيرقم تو اتباه خيّة ميقاتي كبا فردو إيسا جيران نكسي يوم اتباه هجو بفاو فنو موتما يوم سيران خيّة ميقاتي اتباه hawaasa kam wal qabdanii seera kana leenjiftan as dura seera as dura biyya leenjisin amman tan akkanaa fi kanaa kana waan as dura awwaalteef waan arrabaafteef ni himtajiin maaltu kas jee huccuu tana tanin uffadhu eenyuun naa jecha akkasitti huccuu warra rabbiin gurraacha jee hin uffatinaadhaa isin muslimtoonni haasawni xiyyeessanirra naannawaa beekadhu dirqama mootummaati jee warra ganda keessa nama ergatu dhala akkasiitiinis nurraa dabadhu jaan hanga rabbi jiruu ta'e gadsi deebitutti hanga kan kufna akkan haane kuftutti nurraa suutaa jaan ummata dhalaa kanaan hogguu asii baatan walitti hima ta ganda keessa deemtee
huccuu warra rabbiin gurraachaju huccuu warra aadaa kadhaa jettee nama gorsitu san nurraa dhoorkadhaadha siitana nama akka keetii kanaan dheengadda khutubaarra dhagee intal nurraa dibadhu jaan isin dhalaan akkana yaa wal gorsa isinis ummanni dhiiraa namni tokko nangi nam 3 fi 4 ganda keessa ergamtan sun akka wal beeytanitti nurraa suuta deema wallahi hanga du'aayin tun qeebalamtu laal waan biroo biyya qabsiisu abadan rabbi dachiin teeti namni kun keeti gadi galoo rabbi haa gombisu hanga du'aayin qeebalamtutti suuta deema hanga isini qeebalamtu waan biroo sababsattanii uumaa rabbii kufri jijjiiruudhaaf warri karaa seentan ergannoo kanaatis warri taatan dhalaa keeysaa dhiira keeysaa xiqqaa guddaa keeysan keeysaa warri daawaa akkanaa biyyaaf raabsitan akka rabbi sodaattan wal gorfadhaa jaartii teeysan gorfadhaa ilmoo teeysan gorfadhaa shanyii teetii takkanaa ta rabbiin gurraacha jettu qabrii si jiraati aadaa oromootiin aan jettuuf rabbiin gurraacha warri juusirraa du'eeti shanyii teetii amma hordoftuuf moo ati odooma shanyiin teessan hin ta'ini shanyii tee dhiiftee waan biroo galuu barbaadda gadi galoo jechuun kana kunoo haadha abbaan kee diinal islaam malee maal qabanati ati ilmoo islaamaati wanti kun waan akkanaati jee iida tanaan lammaffaadhaa isiniin himne hogguu ijaan garte warra uffata aadaati jee aadanii haadhumanii kanaafi kana uffatu laal kun ummata warra rabbiin gurraacha jeesanii akka qabadhu maalikki kun yoo siin jan an salaata keeysattiin baradhe subhaanallah waan hin malleen rabbiin dubbannu jaadha adillaadha akka qaraanee isiniin hin jenne diini kuni isin qaraasisee kana seera mootummaati jennaan lakki masjidni karaa ol maarreen karaa gad nin beeka maarree beekadhu siimeetiin jiraafin akkana godhaa beeka kan ijeessin himneen masjidni karaa ol maarreen karaa gad biyya tana keessatti waan feete hin fedhu jechuu dandeessaa jechuurratti muslimninis hojjetaa mootummaati ka musliman ta'inis hojjetaa mootummaati maaltu si maratee kana malee amantii tana malee ta'u eenyu je kun kana keessa jiru kunoo isin beekaati zulmii dho'ifattanii warra rabbi duule aboo waa meeqa daaku jira rabbiin hanga rabbiin isin qeebaluu suuta yaa hadaraa rabbiin isin hadare aboo gandana hawaasa biyya tanaa ka qilleensarraa na dhageessan oromoo fi oromiyaan rabbiin isin hadare diin rabbiirraa suuta yaa jazuma rabbiin nagaya isin godheefu jazuma rabbiin fayyaan isin jiraachiseefu waa sababsattanii walgayii mootummaa sababsattanii wahitti waa jijjiira booyoo lafti tasaa taatee atuu uumaa rabbii taate aboo waan galabbaxeen si haa galabbaxu rabbiini lallal hadaraa rabbii boo rabbii ji itti naa hima haala jiru san rabbii ji hanga si galabbaxutti rabbi sodaadhu jaan hanga galabbaxamtutti yaa rabbii kiyya kasin mala baase haada lafa jalaa narraa foohiif kanarratti hin shuumamneeti agarte ajanyi kun dirqamaan sitti hin dhufne sabaa sablammiidhaatu hoogganamaan seera mootummaatiini ati waan biroo kana keessa labsatu kon ajanyi sitti hin kennamne agarte hangasuu rabbi sodaadhu arra khutbaa akkanaa dhageenyee narraatti hima kurnan ashirii zulijjaa kana keessa boruu fi iftaan irraa eegala kurnan soomanaa gara boodaa caala jan guyyaan isaa guyyaa kana keessa du'aa'ii diinii heddommeeysa mataa keetiifis heddommeeyse asirraa hanga guyyaa kurnan iidaatti guyyaa isaatu guyyaa soomanaa caala jan halkaniin ammoo soomanaa caala jan akkasit deebi'a waan akka malee rabbi bakkatti haa godhu du'aa'iitti goona akka darasattis akka biyyattis yoo lafti